Itu pernah ada cerita. Ini yang cerita itu keluarga Tebu Ireng. Dulu Mbah Wahab itu, Mbah Wahab Hasbuah pendiri NU itu rokokan. Pas bengi-bengi dulu itu kan nggak ada listrik, santri saking kacau nih. Bengi-bengi itu dolan ning pondok, petengan ning pojok musala rokokan. Itu santri itu liwat kacau. Bareng join rokok itu dijaluk. Bareng disedot itu rak murup. Murup lebih padang ya. Ketok wajahnya Mbah. Melayu santri itu. Lah bapak sandel lho, Kang jare join kan. Jadi rokok itu join kan. Santri saiki sak fikir-fikire iku tetep ngekeki saleran nggih mboten. Dhisik ora ya rokok sitok iku dienggo. Dadi lho, lah terus iso guyon kan mewah no. Ini penting saya utarakan, di Quran itu ilmu tertinggi diantaranya menurut orang tasawuf qulillah tsumma dzarhum fi khaudihim. Saya itu gak pernah takut mati meskipun saya masih muda, karena saya bayangkan mati itu ya baik-baik saja. Ketika saya hidup ya gak tahu cara ngelola nyawa saya, kenapa kok gak pergi, tahu-tahu masih hidup kan, tahu-tahu diutang semacam-macam lah. Sebetulnya kita zaman hidup pun gak tahu cara ngelola nyawa kita, cara kerja jantung kita, cara kerja paru-paru kita. Nanti setelah kita mati pun gak tahu caranya hidup. Tapi anehnya kita, mosok manusia sudah dilemah iso hidup lagi. Memangnya kita sekarang bisa hidup karena kita kan tidak pernah bisa milih bapak ya ora iso. Artinya gini ya sudah ya Allah, ketika saya hidup ya tidak tahu kenapa saya hidup, pasti Engkau yang menghidupkan. Ketika saya mati juga gak tahu kenapa saya mati, pasti Engkau yang menghidupkan dan mematikan. Maka saya akan baik-baik saja di akhirat, karena ketika di dunia Tuhannya yang Engkau, ketika di akhirat Tuhannya, dan sifat Engkau tidak akan rubah, tetap Arhamur Rahimin. Makanya dulu wali-wali itu kalau mau mati ya santai aja. Nanti wonten tiyang niku nyuwun sewu jadi penggawean maling. Sowan Nabi mau ngangkat dia cung kowe salat. Ada sahabat yang nyuwun sewu rontok usul ning Nabi. Ya Rasulullah, dia punya penyakit sering maling. Kenapa ndak kamu larang supaya tidak maling? Nabi jawab ngeten. Ndekne kok salate wis bener, ditampa pangeran kok mari-mari. Itu termasuk yang diperkuat oleh ceritanya Habib Zain bin Smith dalam kitab Al-Manhajus Sawi. Ada orang preman agak suka malak orang gitu. Tapi nak salat tenan. Ada seorang wali yang mangkel itu gunanya apa kowe salat mengijek fasik. Jawab orang tadi, saya tetap ingin ada alasan saya berdamai dengan Allah. Jadi aku nafas maksiat itu kan hubungan saya dengan Allah kurang baik. Maka saya tetap akan menjaga 1-2 perilaku saya yang saya menjaga perdamaian dengan Allah. Sehingga suatu saat mungkin Allah sang pas ridho, salatnya dia makbulah, kemudian dia jadi wali. Makanya kita ini nggak pernah tahu Allah ridho pas kita apa, juga nggak pernah tahu Allah benci pas kita apa. Mawen sing lanang sikile dumbah sing wedok, aduh jahiliyah nih cara kula. Pernah saya itu basul masail sama ulama-ulama sarang. Piye hukume prosesi pernikahan sing diantara napa niku? Prosesi niku ngumbah sikile sing lanang. Hukumnya piye? Itu hampir 90% kiai itu membolehkan. Alasannya itu hukum adat yang tidak menentang napa? Syariat. Tapi 10% dari para ulama itu, termasuk 10% itu saya, itu berpendapat yo ono kiai dake lah. Carane ndek adarane ku bid'ah. Nak niat ngumbah pas kok sawah mergo rusak, pas resik malah diubah. Akhirnya walhasil ngono ku amuk riya tok. Artine pamer tok, sawangane setia di depan umum. Nak niat setia ya pas kok sawah tah kok. Sholat wajib madhep Ka'bah itu dalam konteks tertentu, kondisi tertentu, yaitu nak sholatem ning jero Masjid Haram. Nak di luar Masjid Haram mau wajib madhep bentuk Masjid Haram. Malah nak di luar tanah haram cukup madhep kawasan tanah haram. Ora perlu persis ambane Ka'bah. Umpama ning Indonesia wajib persis ambane Ka'bah, berarti luas masjid wajib mau 16 meter. Mergo ambane Ka'bah iku 16 meter. Artinya nak masjid 20 meter mesti ono sing ora madhep Ka'bah kecuali berbentuk cekung. Paham ya? Ngono kok ora iso. Ngono kiblat do dilurusno, masjid kenceng-kenceng, sofe do dirubah. Jare alasane GPS salah cara ya malas iki. Roh falak kak roh aku. Kowe ngaji lagi pirang tahun nek giyegerem. Aku ngaji mulai cilik.
Wa angkihul ayama minkum wa angkihul nikahno sira kabeh al ayama ing pira-pira wong sing rong rabi minkum saing sira kabeh. Uti ayama jamu min jam elafat ayyimin wa ya uti ayyim iku man wong laisa kang ora ana iku kedue man sapa seujun bojo. Bikron anane prawan kanat anane wong au saiban to rondo. Wa manan wong laisa kang ora ana iku lahu kedue man sapa seujun bojo. Wa ta iki fil ahrar ing dalem pira-pira merdeka wal harair ing pira-pira wadon sing merdeka. Wa salihina lan pira-pira saleh. Jadi wong-wong Islam sing sugih utawa penguasa iku dianjurno Allah kon ngawekno wong-wong sing ra payu rabi. Mane jare Umar bin Abdul Aziz riyen zaman dadi khalifah boleh mengambil uang Baitul Mal untuk membiayai joko-joko sing ora payu rabi. Jadi negara berkewajiban menikahkan joko-joko sing ora rabi mergo ora duwe biaya. Maksudnya biaya akad ayo resepsi cah resepsi ini barang entar donya. Jadi payu ku gampang to. Sing mari ra payu nafsum kan. Kalau bolak-balik ngomong mbek santri-santri sing Joko tuwa, sing ra mari ra payu nafsum. Bayangno cah wedok iku ayu, nasabe apik, ekonomine apik. Lah sing memenuhi syarat iku ora gelem mbek kowe, paham nggih? Lah umpama wong iku gelem asal wedok, ngono tak pikir kan ya gampang. Jadi sing mari ra payu ku seleramu apa mergo ora ana wedok sing gelem? Selera tetep nafsu. Kaya ana wong gagal dadi kiai, yo kakean tarif. Bayangno diundang wong disangoni akeh wong do hormat pas teko tolak al-badru alinan ruwet. Nah dene bayangno dadi kiai wis ngimami wong sitok ning musala penceng sementing untuk jamaah. Paham nggih? Komat-komat dhewe adzan-adzan apa? Dhewe wis mon aper to. Kula bayangno dadi ulama ngoten wis pokoke mulang wis. Mbok wong seneng aku ora wis ra tak pikir. Termasuk dari bapak paling saya kenang tuh begini. Kula eling betul. Hak ojo geman ben dadi wali zaman akhir. Wali bahasa Indonesia maksudnya. Bukan wali bahasa Arab. Paling dadi wali terkenal wali paling wong sowan, salam templek ngekeki dhuwit terus wis. Untunge apa Islam? Tapi nek dadi ahli fikih, wong belajar carane salat, carane zakat, carane haji, syarat rukunnya iku sing untung Islam. Ini penting saya utarakan. Kan misalnya di Indonesia banyak lah orang terkenal wali. Orang terkenal wali itu masyarakat kita kan ya sudah sowan nyalami template, buka toko salam template terus sowan itu sudah kita. Dan kayak ini kalau wali yang bukan wali betul, maksudnya bukan wali yang dari jalur ulama, dia seneng saja karena tadi. Tapi terus untungnya Islam itu apa? Sing sugih kan dekne. Coba kalau ulama dikasih gak dikasih oleh umat kepikiran nerangno hukumnya Allah Subhanahu. Nah itu kalau dia wali betul indah pasti risih. Mulane jari hikam kowe itu mau wiridane Nabi ono nyebut aku. Mulane darani hikam orang yang paling ngerti rahasia ikhlas ya hikam. Semua wiridan yang diajarkan ke kita itu tidak ada yang nyebut aku. Enggak ada wiridan hamidullah saya muji Allah itu tidak ada. Ya langsung alhamdulillah alhamdulillah. Wiridan tasbih ngoten subhanakallahumma bihamdik subhanallah. Tidak ada Nabi ngajari sabbahtuwa hamd. Karena aku muni kula maca tak wis rawan ujub, angger muni kula wae rawan. Semulane agama ngajari ku gak nyebut kula. Itu jenenge makom fana, terus diterkenal ning hikam istilah makom napa? Fana, yaitu tidak pernah nyebut kula. Jadi ki anggere eling pangeran ya subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Kecuali masalah elek malah kau nyebut astagfirullahaladzim kula akeh dosane njuk sepuro Gusti. Bener nek elek akonillah. Niku masyhur. Jadi Abu Yazid Al-Bustami itu teng swarga sowan pangeran. Jebule penggemar beliau itu udah di situ. Ning dunia wali. Takok pangeran Gusti. Kula niku mun sumpah teng jenengan dari pengikut kula ora bakal mlebu neraka. Lah niki kok mboten enten. Iya, dia ning swarga sih tapi rawuh kowe. Kepengin apa Gusti? Aku roh atine mereka kepengin swarga ben mangan enak untuk bojo ayu. Harum-harumnya. Jadi saiki umatem yo ning ditili Abu Yazid itu do ning pawon mangan, ono sing kelo, ono sing mangan, ono sing kelo. Jadi gak ngurusi pangeran. Gak kurang ajar ta kowe mlebu swarga. Pangerane dibarno. Sing duwe swarga lho sing gak disowani. Langsung pelayan do kelon dhewe-dhewe, do mangan. Dhewe. Lah sing wong sopan-sopan kok Abu Yazid itu sowan sinten? Pangeran. Aku yo gumun mbek ahli swarga. Kok Islam itu keluar maksudnya piye? Wong iku sing duwe rong dipamiti kok. Lah tapi alhamdulillah. Sama seperti kita sholat kenapa ditampa pangeran? Sholat itu juga itu niat
Salat tembe ditampa pangeran tok iku hadir nafsi, salat nang ditampa pangeran kok nek ditampa aku dilebokno swarga ujug-ujuge engko nang ngloni bidadari. Kalau baleni malih nek niat salat ya Gusti pantese jenengan disujudi pancen jenengan pangeran, pantese jenengan dirukuki pancen jenengan. Jadi keren Mas, wajar lah kula kawula ino badhe kula tak templekno teng demi sujud aja. Ora pak malame mikir hadir nafsi tampa sujud kula ku amatir niku jenengan. Senengane kok mikir awake dhewe. Mesti terusane tampa sujud kula mlebu swarga nglon widadari utang lali macam-macam wis ngono. Kelakuane wis ngono. Cek susah sing ngelem pangeran sing ikhlas. Wong kok elek ngono. Kadang-kadang mbek wong ya mangkel. Mangkli wong apik wong siji tenan. Disenengi cek gobloke. Kula niku dadi kiai ya bingung. Saya punya sekian cerita ya supaya sampai tidak jadi ekstremis. Allah mentakdir dunia itu sudah seperti ini. Sudah kamu tidak boleh protes. Kayak apa Nabi Musa itu Sofiyullah. Yang rumah Nabi Musa cilik itu. Ketika Rasulullah lahir itu panitiane rapuh Abu Lahab. Wong roh kabeh. Pas Nabi lahir itu kowe Abu Lahab berjasa nih. Berjasa pula. Iya itu kekasih pangeran di rumah Abu Lahab. Musa di rumah. Ini dunia serai itu. Ya sudah seperti itu. Kamu mau apa? Dia semua biasa waris. Murid biasa waris. Maksudnya biasa waris. Penting soleh, di hati soleh, rezeki, rezeki nafkos. Pokoknya ta'aluk ya pengeran. Kalau sosok suci, kalau sosok bener diri, biasa waris. Dunia sekabeh kersane apa? Pengeran. Ya sudah seperti itu. Jadi kabeh ayat Al-Quran spesial, tapi tradisi ini ulama kan ada perdebatan apakah ada ayat fadilah dan mafdulah. Sebagian ulama mengatakan jangan bilang demikian karena fal kullu kitabullah wal kullu kalamullah. Tapi kowe nak ngingkari iku ya keliru. Wong dohire Kanjeng Nabi ku ya ada ayat yang dipuji sundul langit kaya ayat kursi itu. Saya punya ayat yang bahkan dokumen itu tak ambil dari Kanzil Arsy katanya. Dan tidak ada nabi yang dikasih itu kecuali saya. Itu nabi begitu bangga semenang. Nabi maca ayat kursi. Sehingga tradisinya ulama semua anak cucunya, semua umatnya dilatih ayat kursi. Dan itu memang spesial juga. Saya kalau baca ayat kursi, saya kalau mau tidur tuh mesti baca ayat kursi. Mesti ora pendak tahlilan ono sing order mboten niku. Kayane wah apa mosok eling pangeran nek pendak apa. Ngono aneh-aneh. Oh tahlil kok dikritik ya keliru sing kritik. Wong maca ayat kursi kok mbok kritik. Tapi ora dikritik ya perlu dikritik. Wong maca eling pangerane kok butuh berkat ya. Dul nek eling ya eling ngono iki cara kula padha den. Sing darani waswas adalah kue ning donya ditektir amen eling-eling kesalahan. Eling-eling sisi negatif. Akhirnya kue ra iso syukur. Yunsi ka altofahu alhasanah. Kamu dikasih lupa sama altofnya Allah, sifat latofahnya Allah, sifat rahmahnya Allah. Dan hanya diingatkan sisi-sisi negatif. Misalnya gini, kita sebagai bangsa Indonesia, wah kita ini udah maju kayak Amerika, Eropa. Kita ini mbah-mbah jajal Londo, urip ini sepiro-piro. Ya ora. Tapi aku ngaji ora iso, mbah-mbah malah ra salat aneh-aneh wae. Ya ora. Jadi intinya sing darani waswas adalah kamu dilupakan sisi-sisi nikmat Allah yang diberikan ke kita. Kulo teko alumni sowan kulon. Gus kula di bojo kula wani sabi pirang tahun 10 tahun lumayan di status Pak Yurabi. Lah misale kira Pak Yurabi malah darani Joko tua. Bojomu judes terus peparani kok jek nang omah. Alhamdulillah gak minggat. Mestine dilanangan koyo aku pantese minggat. Alhamdulillah. Eleng-eleng dawuh Abu Sulaiman Ad-Darani kowe nak dadi kiai ku nikmat mulang iki ora usah udat-udat murid. Ya ora usah udat-udat nopo murid. Dadi eleng-eleng mane inna wa ta'ala yuhibbu kulla qari'in taliqin mithaq eleng-eleng Allah iku seneng. Iki sing cerita Imam Ghazali, padahal Imam Ghazali jangan khusyuk. Dia jarang uraan, tapi beliau meriwayatkan makalah para tabi'in Allah iku seneng kiai sing lucu, sing ceria, sing ora tukang ngundat-ngundat muride. Ya sing ora tau tukang ngundat-ngundat napa muride. Sebenarnya kurun. Nang kula jarang kurun kenal santri-santri, nek ketik kenal ya kenal, nek ora ki ora. Ya perkara ini kalau khawatir ngatur, khawatir koyo memiliki kurang kadang gak gue ikhlas. Tapi kalau mau kurang kenal kok gak gue silaturahim, akhirnya tepat-tepat. Tegir kenal ya kenal, sing ora ya ora. Sing kok nak pancen dijaga Allah ketemu ning swarga. Paham ya, nak pancen seneng jenengan tenanan teng kula teng jenengan fillah, insyaallah ketemu teng apa? Swarga.